Pipi na mo, gwapo kayo. Hello! Beautiful eyes, Debbie. Beautiful eyes. Gusto na ikakuan, matagat man niya kung kuwan kay gihangin. Pagkaumag ko ha, si Bibi na nagbutang, ana. Mura di kags Tita Jopi. Kanta-kanta pa. Ayaw mo matidyo. Masun to? Ay, wala akong bibilin. Si Mario rin ka itong masakyan na ni Bi. Kaluoy na to, Biboy. Sige lang. May na lang, may masakyan. Huwag na magbaktas. Magbaktas si Tani, Bi. Katawa din siya. Katawa rin na yung kabi. Babe, beautiful eyes na, baby, babe. Beautiful eyes. Sunod na ni Bi, mag-look breed na si Papa Jonix. Bugna na, may aircon na. Aircon na Bi, o mag-look breed. Ha? Oo, ano ginabi? Ano si Bibi, istorya. Katawaan na. Istorya katawan. Istorya. Hello. Hello. Oras. 11. Baby, high five daw sa camera ni. High five, high five. High five. High five. Hindi na kaya.